Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 11 tarík, 5 mac, 2025. Aijja aiyé házir óilam onorár muúntu kessú Ruáinggar information loiyóre. Hás gorí aijja onoráre bicí issá hoiyúm de, Bangladecór muhájer kempottú zennín manúic ókkol tullíl, Bangladecór hókumot loi ar Jamaat Islam loiyóre beggún miliyóre Arkanor mazé larái goittó dibolla hoiyóre, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Ar fore zaiyóre uggúa murubbir request loiyóre ekkán record onoráre murubbi sábbar hotágano fúnaiyum. Tóile aññí cúru gorí age, Bangladecór muhájer kempor mazé yíanottún ek mac ódde manúic ókkol tulér, manúic ókkol dola gorér, ar híntu kessú kessú manúic loi tará training dedde héndilla yó asé. Tóile yián zahéri hotá noó, zahéri hotá noóileyo añárálla ekkán zahéri hotá yián. Yián fura Ruáingga zatire añáráttu zahéri gorí diya foredde, yián ze báiye añáre information diyé, hé báiye añáre hoiyé de yián zahéri hotá noó, mogor yián zahéri gorón sa. Kiyá? Añárár murubbi ókkole aijjó kessú báiyainde murubbi ókkole buzédde, Bangladece zennín manúic tulér, manúic loiyé, iínoré tará larái goittó dheféçadde. Héen, tháijje. Hétolla yián zahéri gorí onoráre hoói diya foredde, ó mor Ruáingga zati ókkol. Zennín manúic ókkol tulédde asé, iín larái goittó Arkanor mazé dheféçaibó de noó, iín Mogoré besi félaibó de. Mog loi hétara loiyóre besakina gorí zindigi bosór gulam hísabe estemal goríbou de Ruáingga zennín besór, beser. Iínor bafmaré aññí hoiyúm de, ze fuainnún tuáñra defólo tuáñra zák tiya mori zogói, toó tuáñra fuain nodibá. Añára sóiyi hóbor tuai loi baade onorár muúntu e hotágan tulí dórir, mehérbani gorí manon nomanon tuáñrár ittár. Ruáingga 14 lak asó de kempor mazé beggúnoré zodi ke Bangladecór hókumot zaiyóre bom mari di zali félaiye en hoileyó, héçe tuáñra 10-11 házar manúic nozaibá. Iín zennán niki añárár Arkanottún 14wán thon Moge kobza goijjé, aró tinnán asé kobza agoijjá hénkor. Iín direct hé címa zai fous ókkol kuráibolla, ham ókkol goríbolla. Mani manúic zaibou de hín berkúl wabes aái nofaribóu. Ekzon manúic zodi ke 100 lak thiañ dóri kiner hénkoile Bormá thiañ, yáni Bangla thiañ dóro 4 lak thiañ. Eggúa manúic Bangla thiañ 4 lak thiañ dóre Moge kinedde 10 házar manúic ekbarot diya forer yala. Hoçé? Direct Arkanor loiyóre Bormár címar mazé zai iín larái goríbou de noó, larái zagar mazé fous ókkol goríbou, e baade gíra ókkol nal goríbou, boóut dhoilla gañt ókkol goríbou, iín goríbolla Bangladece thiañlla buli hoiyóre añára Ruáinggare Mogoré besedde. Iín Jamaat Islam, BNP, Dhaktor Yunusor hókumot, kessú noór báiyain. Ibá hondilla tal hawar ná, onoráre aññí buzái di. Zendilla Ruáinggar torfór mazé foóila cúrur mazé Ruáingga bes óiye honnúa. GRC baade ARU. Añára GRC r hotá nohoiyúm. ARU dóra dóro. ARU ye zettór mazé Ruáinggare besa cúru goijjé, Ruáingga de bekuf accíl. Besite, besite, besite hái, zettór mazé Ruáingga ekkaná gorí salak mikká moiye así gorí nam bodoli féler. Yar nam tin sair dhoilla bodoillé. Odhái fodhái, edhái edhái, nam bodoli bodoli, boóut dhoilla bodhoilla sar. Yaiyo, e Ruáingga iín besibólla Bangladecór muhájer kempor mazé, foóila cúrur mazé Dhaktor Yunusor hókumote hoóde manúic loiyóre modot gorí, hoóde larái gorí, UN or fous loi hoóde Arkanor mazé di dec azad gorí gorí Ruáinggare loi zai dibou. Foóila hon hoiyé de? Dhaktor Yunus sáfe gorí dibou de bóle. Baade yiánoré Ruáinggaye buzí faijjé, Dhaktor Yunuse Mogoré besedde, Mog loiyóre dhil gorí Ruáinggare dibou, Ruáinggare besedde en hoi buzí faijjé. Asté gorí isab kitab híba BNP r hañsé tulí diyé. Óde BNP r hókumote hoóde ebar ammá tíai faillé manúic, Ruáinggar manúic beggún hoicca fuain ekkuttú loti loi hoóde Arkanor mazé larái gorí ekku dine hoóde dec azad gorí Ruáinggare dec, Ruáinggare dehá laibo. Ei manúic tulo, manúic tulo. Baade hoóde manúic 70 házar dola goró. Hín hoilé. Manúic hodún tuillé baade dekídde noó, hítara yó Mogoré dedde. Ruáingga úñciyar óigiyoi. Ruáingga hoódde homá, yade hoóde, BNP hókumote hoóde yar héçe dedde, ya Jomaat Islamor manúic aiccé. Zuti zuti aái keme keme hénmadi sénmadi dola gorí hoódde, tuáñra manúic dola goró. Añára mal di, añára manúic di, tinin di lará gorá bái Markanot zaiyóre añára tuáñrar dec tuáñrare loi diyum. Jomaat Islame hoiló de. Ar mazé tumi kiyóma bok goi Cinattú manúic embassy gua aní ar itarare hoiló. Ruáingga inor lóde Arkan mazé wafes goríbolla ekkán zaga nal gorá forer. Endilla ekkán hotá hoiyé mottor, yiánoré de Ruáingga biccác gorí, ebaror mazé 1 lak manúic dibolla toiyar ói giyói Ruáingga. 1 lak. Yá 1 lakor mazé age muthé 10,000 diya foredde bóle. Age muthé 10,000 diya foredde. Héen koi, yá manúic toiyar goijjé. Yá onorar muúntu yá e hotágan sáf gorí, sáf gorí hoói didde, ze manúic hodún tuler, tuillé, Arkanor mazé larái goittó de fara bolla hoi, tuáñra meherbaní gorí 14 lak Ruáingga beggún mori zagói né, manúic 10,000 manúic mari no felaiyó. Etarare Coktor oddo, Mamrar oddo, or lizai, Pokturikka lizai, meri kura dibo né, fous kura dibo né, ó Moge military ai bom maile moribolla, baade larár math ókkol saf gora dibolla, iín manúic beggún híkka lizai bolla naloi giyói né bái ain. Bangladecór muhajir kemp mazé zetará asó, onorare beci gorí request goijjum de, onora noóile nize nize mori zogói, noóile dec sári tuáñra zogói, ar Bangladec sári Arkanot zogói, noóile ze honó mikká zogói, toóu tuáñra larái goríbolla hoiyéri Bangladecór hókumote dibo hoódde yián belkúl biccác no zaiyó, tará tuáñrare fuñza goillé yó biccác no zaiyó, tará de manúic fuñzari. Bangladecór hókumot zeén asé, hókumot bóli, pablik bóli, beggún manúic fuñzari, tará thiañ fuñzari de manúic fuñzari. Toi tarár hotáre biccác gorí gorí onora Arkanor mazé Mog bagir fúañti zai, meri no kuijjó goi, faille beggún ettefakir sáte uggúa óiyori Arkanor mazé góló goi, añárar sóiyi báiyain zetará asé, Arkan Rohingya Salvation Army, tarár fúañti zai, nizor wotanolla ham goró goi, ek din hazot aibó yián. Ar noóito gile, tuáñra zodi ke Bangladece dec loi dibo, tarár fisal dóri dóile, ek macor mazé 10,000, ek macor mazé 15,000, ek macor mazé 5,000, engorí engorí, e Ruáingga sáf gorí Mogoré besi, sáf gorí fúrai felaibo kemor mazé. Kemor mazé biriyan nu bade kessú no táibo. Acá gorí de onora hotá yiánoré sáf gorí buzí faijjó. Ehón onorare uggúa murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Kessú murubbi sáf hoiyé fura Ruáingga zatire kessú hotá hoiyé. Acá gorí de onora e hotágan fúniba. Hotágan fúnai motto nái, biri biri fúrai diyum. Acá gorí de añár fúañra tákire onora e murubbi sáf fare ki hoitó sadde yián fúni zaiba buli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar hás gorí Bangladecór zonogonolla, zetará niki musolmani gairot asé de ítarattú, musolmanolla iman loiyaré de asé, gairoti goríyaré, ze niki musolman hoó de íba, musolman boniyaré táibolla zetará ham gorér, Allar Rosulor hókum maniyaré, Allar Rosule ziyán hoiyé yían maniyaré táibolla, gairot loiyaré musolmanor héçe háttut tíyaiyaré Bangladecót mazé ham gorér de ítaralla beca beci cúkuriya onorálla de asé. Dilottú hár thaimot mazé dua gorír. Zetará niki musolmani gairot loiyaré de asé Bangladecót mazé solafira gorór, social mediar mazé hotábattára hoór, ítaralla hár thaimot mazé dua yó gorí. Ar edde háttú Bangladecór edde háttú beca beci córil hanedde héçe bútore, zeén niki añárar Háfez Ataullah sábore bon goijjé de yíanor mazé Rohingya dil de asé beca beci hanedde héçe bútore. Rohingya dil ziyánor mazé haner, Háfez Ataullah sábore bon goríyaré, iín duniyar historyr mazé de asé, guñça daftar óiyaré boi táibo. Allar óito fare, Allar uore Allaye dekér, Allar nozdikot mazé uddá leká táibo de endilla ekkán mamala de asé. Bangladecót mazé ziín niki bedini ókkolor fánot foriyaré, bedini ókkolor de asé, lo kanunor fánot foriyaré de asé, añárar Háfez Ataullah sábore bon goijjé de yíanor mazé Rohingya córil ókkol beca beci hañder. Ettór ekkán lal holom loiyaré ekkán mang mari félaiye de héndilla ekkán mamalar mazé zindigil abadul abad de asé, forai no zaban, héndilla uggúa dag lagi zagói Rohingyar koumor bútore. Báfa sintar mazé endilla lagedde. Honó Allar torfóttu yián zodi Allaye zodi bisar gorédde óile Bangladecór uore, Bangladecótte Rohingya óite beggún de asé thaim uggúa aibó de endilla córmide ói zaiyum boi fán lage. Allaye zodi ekkiní gorí sip dedde óile yiánor mazé musolman duk faibo de, yiánor mazé de asé beci ocánti laibo de, añárattún ocánti laibo, añára de asé musolman hísabe de asé. Aijja Arkanottú musolman de hétolla añára Arkanottú híjrot óiyore Bangladecót aá foijjí de hétolla. Aijja zodi Mog bagire de asé añára tuáñrar dórmo falon goijjúm, Mog Bormar dórmo falon goijjúm, añáráre no maijjó, no dóijjo, héen hoitám buliyore de asé, tará añáráre aró gór duar bani diyore cúndor gorí, taráttun aró orot okkol mazé rakí tuáñráre. Añára musolmani gairot loiyore de asé, musolman ziyán niki iman asé, iman híyan loiyore Arkanottú Bangladecór mazé híjrot óiye de kiyólla, Allar Rosulore maniyore de asé, hókumor, Allar hókumore mani, ziyán niki imani gairot asé, imani gairot híyan loiyore Bangladecór mazé híjrot óiye de. Montor Rohingyar dil beca beci hañder. Aijja enuggúa 810 zon añárar Háfez Ataullah sáb loiyore de asé, 810 murubbi de asé, Bangladecór mazé bon gorí raikké de. Honó ekkán Bangladecór hóti no gorí, honó uggúa Bangladecór hátu manúic no mari, honó uggúa tarár átiyar, tarár átor mazé uggúa átiyar no fai, honó ekkán de asé Bangladecór mazé hosúri no gorí, bena hosúri de asé endilla kafer ókkolor hotá dóriyore, endilla musolmanore endilla sók dehá zulum gorédde yián de asé. Bangladecór uore beca beci Rohingya dil ókkol hañder de héçe bútore. Montor hañdiyore zodi Allaye zodi sip dile, yián de asé Rohingyattún bordac no óibo, Bangladecór háttun beca beci duk faibo. Allar ham hodin beci falda falda. Iín sók dehá zulum gorédde héçe bútore dahá zar. Noóile enuggúa mamala ói no fare, manúic uggúare honó ziyólot, ziyólor hókum no di, nozorbondi hé durot mazé rakón. Honó ekkán dam sára, honó ekkán hotábattára sára, honó ekkán fáisala sára de asé. Zulum gorón hodin de asé, insánor insán endilla, añára musolman hísabe. Iín dile bordac no óiye de héçe bútore. Óito fare Allar torfóttu honó ekkán zodi azab aijje, yián de asé, beca beci luksán óibo de héçe bútore dahá zar. Honó ekkán, honó dahá to no sára, hosúri sára manúicore de asé, endilla bon gorí rakón, kafer ókkolor hotá dóriyore. Iín beci zulumor bútore. Ji, ji, mor báiyain, fúni faijjó, hás gorí dilor ocántir hotá hoiyé dé, zenno añárar Abu Ammar sábore Bangladecór mazé gereftar gorí rakí diyé, yiánor babote kessú hotá hoiyé, iín añí nize bazi hoi fari dé hotá, tobo murubbi sábor hotágan di aiccé, koumor muúntu fúnaibolla, acá gorí onorár muúntu fúnailam. Baade yó murubbi sáb hoiyé enke hoiyé diya, Bangladecóre Allaye kessú cói no faille, añárar ocánti cói no faille mottón Bangladecóre kessú sip dile añárattú ocánti laibo. Hono bazi ókkol, kúci laibo de mui guru dogaram dharik. Fatiya goram de. Din híballa entezar gorom de. Añára Ruáingga 70 lakottún fañsor háit lake din híballa entezar gorí de. Allaye bordac no goríbo. Allaye thaim di saá de. Tuáñrare ekkená gorí forossut di saá de. Bangladecítare ekkená gorí forossut di saá de Allaye. Ruáinggar loi tuáñra hoit kála kála ódde, besa kina goródde gorór. Ruáinggar loi hoit kála ódde, Ruáinggare edún zulum goródde, Ruáinggare 80 bosór foijjonto jenosaid goródde. Allaye bordac no goríbo. Bordac no goríbo de hédin ólla saá de ki de añára. Allattú mothé magiyum de, añí hédin tali mariyum. Zedin tuáñrar uore gozob añárar híba foóñsibo goi, zennú añára mojburan onorár hañsé, Bangladecór hañsé zaiyóre, aziya añára tuáñralla kensar boni giyí goi, ekdin tura duniyalla kensar boniba de, din híballa añára entezar gorír. Tuáñra yó entezar goró, Bangladecíta báiyain ókkol, incáalla, Alla saár héen hoilé tuáñrar hañsé yó híba biyaram foóñsiba incáalla. Bec thaim nái. Acá gorí de añár Ruáingga zati ókkol, añár bái boináin, aziya añár hotáttu kessú hotáre buzí faijjó. Hás gorí Ruáinggar hálot ek fúça cúde nái, Arkanor mazé nái, ar Bangladecór mazé nái. Zodi ke onorá soó faror héen hoilé, kemottún 1 lak manúic zenín tará Mog bagiré besibó hoór, e manúic zodi ke 1 lak kín toiyar óiyore añárar Freedom Fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr fúañti sáñt dór goiddé óile, incáalla, Daktor Yunus enke de nái, 1 bosóror bútore aidda bosór tuáñra Id Arkanot zai fori faribá hénke de nái, 1 bosór no laibo zodi ke añára Ruáingga 1 lak manúic toiyar ói zodi ke Arkanot zaiyóre larái gorir goiddé óile ARSAr fúañti 1 bosór no laibo, 3 mac, 3 macor bútore añára Arkanot zaiyóre, añára Arkanor mazé añára hókumot gorí faijjum. Mogoré niyalai dite añárattún 3 mac no laibó. Acá gorí de onorá fottí ekzon Ruáingga báfa sinta gorí faro, alhamdulillah, añára Ruáinggattún demak beggúnottú asé, beggúne báfa sinta gorí fari, onorá fottí ekzone báfa sinta saiyóre, añárattú sóiyi edde na sóiyi tuaiyóre sóiyi rastagán bái solibá buli añí acá gorí. Añár hotá eddúr mazé fúrai diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor bídiyoré hámic kom soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.